Koinei te rangi tuarua o te hui whakawā i a Quinton Winders mō te kōhurutanga o George Taiaroa, ā, nō te rā nei i rāngona ai ngā kōrero a tētahi tokorua i roto i te waka i tuki atu rā ki tō Winders rāua ko tōna pāpā a Max, kotahi wiki i mua i te kōhurutanga o Taiaroa. Mō te roanga ake o ngā kōrero kia whakawhiti arorangi tātou ki te Kōti Teitei o Rotorua ki a Kereama Wright e whai ana i tēnei kaupapa. Kereama. Scotty, he rangi roa tēnei, te rangi tuarua o te take whakamātau i a Quinton Winders mō te kōhurutanga o George Taiaroa e toru tau ki muri. Neke atu i te 10 ngā kaitirotiro i karangahia e te Karauna i tēnei rā, i waenga i a rātou ko Bridget Scully rāua ko William Lane tētahi tokorua i roto i te waka i tukia e Max Winders rāua ko Quinton Winders i te wiki i mua i te kōhurutanga o George Taiaroa. Nā koinei te aituā e ai ki te Karauna ko te tino ito o te kōhurutanga o George Taiaroa. Ā, i puta i a Bridget ngā kōrero mō te āhua o te aituā, me te aha, ā, ka mutu ana te tuki a Max Winders i tō rātou waka, ehara i te mea i tutū ngā, te, te puehu, i tū rānei ngā pihi, i puta rānei tētahi paku riri. Ā, i whakawhitiwhiti kōrero rātou, ka whakawhiti mokamoka, kātahi ngā taha e rua ka haere i wā rātou haere. Hei kōrero hoki, i rongo hoki i te kōti i ngā kōrero a Daphne Ratu, tētahi o ngā hoa mahi o George Taiaroa i kite i tērā aituā. Hei tāna, kāore hoki ia i kite i te riri i puta i tētahi momo tohe rānei i puta i muri i tērā aituā. Engari i whakamārama ia i te momo o George Taiaroa i mōhiotia e ōna kaimahi, e ōna hoa mahi ko Uncle George. Nā, nā te kaha ōna ki te raupī i a rātou ko tētahi o āna mahi nui he mahi tina mā rātou katoa. Ā, engari i rongo hoki ina, inā koa nei, i rongo te kōti i ngā kōrero mō tā ngā pirihimana ā, hōmiromiro i te whānau Winders mō ngā tau e rua ka pahemo ake nei, e hia kē nei ngā tono i whakatakotoria e te Tari Pirihimana ki te whakatō i ētahi hangarau ā, muna hei whakarongo, hei mātaki hoki i ngā nekenekehanga katoa o te whānau Winders whānui, engari auare ake i tēnei wā kāore anō te te pū kia kitea, he nui hoki ngā mokamoka kāore anō kia ketuketuhia e ngā pirihimana, engari neke atu i te 120 ngā kaitirotiro ka karangahia i ngā wiki e whā e haere ake nei, nō reira, ko tō rātou tūmanako ka mau te hunga, te pae whakawā i wā rātou kōrero hei ngā wiki e toru e haere ake nei. Ka rawe Kereama, e mihi atu ana ki a koe i te pai o ēnā whakamārama, tēnā rawa atu rā koe e hoa.